Ces yog lawv tuaj hauj lwm heev heev qhov coob coob ces kuv cov hluas nkauj tsis txaus yom, ces kuv xav hais rau nej cov noob tias yog nej leej twg ho xav tias kuv xav ua hauj lwm xwm sab nraud pab kuv thiab no ces nej tuaj ua peb hnub no los tau thiab, nej tuaj nrog kuv tham kiag, nej tuaj sim hauj lwm na yom. Ces kuv muab peb hnub rau nej ua hauj lwm, tiam sis mas kuv laij niaj hnub rau nej os, peb hnub no ces nej tuaj ces ib hnub 150000 na. Ho nej tuaj ces ib hnub 150000, tuaj hauj lwm na yom, niaj hnub ces ib hnub 150000, ho niaj hmo no ces nej zaum rooj ces yog 500000 no thiab nws tseem muaj ib ob qho nyiaj thiab na yom, tiam sis vim lawv ib kuv xav kom nej tuaj nrog kuv tham kiag, kuv tsis xav tham rau hauv no. Tham rau hauv no ces lawv tsis tshua nkag siab kuv txoj hauj lwm na yom, ces nws yuav ua rau no muaj ib txhia neeg luag tsis to taub rau xab maim tshiab ces luag hais tias ua pom laib li ub li no ces kuv tsis tshua xav nyiam na yom, thiab kuv tsis xav kom nej leej twg tuaj ua hauj lwm rau kuv los kom nws muaj dab maj rau nej na yom. Ces txhua txhua txoj hauj lwm ces kuv xav kom nej tuaj ntsib kiag kuv es nej tuaj nug es nej tuaj ua npam li nej nyiam xwb na yom, es tuaj li kuv tsis muaj qhov quab yuam nej os. Ces yog tias nej leej twg ho, tab sis kuv yuav tus zoo nkauj xwb na, tus npaj tias kom tham ma das na, ib yam kuv xav luag rau tej lam dag nej xwb. Kuv yuav tus kom nws txawj tu cev, txhais tau tias tu cev es xub phaj me me na yom, xub phaj thiab npaj tias txawj txawj hnav khaub ncaws na yom, es me rau tes rau taw los ua zoo nkauj, txhob zoo li kuv no. Zoo li kuv no ces kuv tsis yog poj, kuv yog poj laib os, kuv tsis yog poj poob os. No ces kuv xav kom nej ua, nej tuaj ces nej tuaj ua poj poob me me. Kuv xav kom nej tuaj ua poj poob. Lam dag xwb, hais dag mas dag, tiam sis mas tam sim ib yam kuv no ces ua poj poob na yom. Ces kuv xav kom nej tuaj ua poj laib no ces nws txawm haib zog na yom. Ces kuv xav tias yog nej cov no, leej twg yog nej, nej yog, nej tuaj peb hmo ntawd xwb los tau na, nej cov muaj hauj lwm ntau ntau nej tuaj peb hmo ntawd xwb los tau na yom. Peb hmo no kuv kuj tsis tau tias nws muaj qhua coob coob na yom, ces kuv xav kom nej tuaj peb hmo ntawd los tau. Tuaj, yog tuaj tau ces tuaj vas cas, vas cas ces txhob tuaj, vas cas, vas khas, vas phub ces txhob tuaj na, peb hnub no tuaj tau ces vas phaj hab, vas xub, vas xaum. Tuaj vas phaj hab, vas xub, vas xaum, thib tuaj rau peb hnub no ces plaub hnub no ces yog plaub hmo qhua coob tshaj. Ces nej kuj tau tau nyiaj thiab na yom. Nej tuaj tej zaum kuj muaj ncaj cov neeg muaj nyiaj ces nej kuj tau nyiaj ib hmo no ob peb lab thiab no ces nej kuj tau tau nyiaj thiab, tab sis qhov no mas txhua yam los nej tus kheej xwb tsis yog kuv. Kuv tsis yog tus mus zaum nrog lawv ces kuv tsis yog tus mus haus hli npias lawv cas haus thiab kuv tsis yog tus mus tiam lawv ne yom. Ces qhov tau nyiaj thiab tsis tau no ces los nej tag nrho xwb na. Ces yog tias nej cov no leej twg ho xav tias nyob pem vaj pem tsev xav es tuaj khwv nyiaj no los kav tsij tuaj hu rau kuv na. Nej hu rau kuv nej kav tsij tuaj, kuv mam li qhia nej khwv nyiaj na. Yog tias nej tuaj ua no ces kuv ua hauj lwm yog 7 moos, kuv ces kuv pib 7 moos txog rau 12 moos. Yog tias muaj qhua ces kuv nyob txog 7 moos, 7 moos txog 12 moos ib tag hmo. Ho yog nej no ces muaj nej nyob 7 moos 50 txog rau 12 moos, yog cov tsis Yog, nej hnov los? Malina na, no yog Malina na. Nej twb hnov Malina tham li cas lawm na, no Malina. Yog nej xav yuav nyiaj, nej xav hauj lwm khwv xav khwv nyiaj no ces hu rau Malina. Malina yog xav cov zoo nkauj sexy xwb no. Ces tus twg tsis zoo nkauj tsis sexy ces pab tu siab thiab lauj. Yog lam muaj lub paum xwb los ntshe pab tu siab thiab lauj. Yog tsuas zoo nkauj Malina tias yuav tsum tsis zoo nkauj kiag kom zoo ib yam Malina na. Los yog tseem zoo tshaj no na, mas haj yam zoo na, xav tau nyiaj ntau ces ib hmo no tau txog pua pua phav xwb ces mus rau ib nrab lab no, ib haj million na, lus Meskas mas lawv hu ib haj million na, ib haj million no ces twb yog 500 txhiab li no na. Ces yog nyob teb chaws no mas nws tsis luaj twg thiab, tiam sis 500 txhiab no, koj muab xam hais tias 500 txhiab no ces ntawd ib hmo xwb na, ces peb hmo li los yog plaub hmo li Malina hais ntawd na, ces twb yog uas ob lab lawm na. Ob lab ces good money los mas, ib tug doctor nyob tim nej teb chaws tim nej twb tsis laib ob lab na, ib tug doctor na, ib lab tawm tej no xwb na, cov tam luaj tej no na, tau ib lab tawm xwb no ib hlis na. Ib lab tawm no ib hlis na twb tsis txaus yuav pes tsawg lus nqaij coj los rau me tub me nyuam noj na, yuav ua ib hlis tawg thawv li na. Ho qhov no mus nyob tsa ceg cuj co mus nyob zaum saum cov thaub kem lawm, cov muaj nyiaj ntawd lawv qhov caug zaum puav xwb ces tau nyiaj ntau li ntau xwb na. Tau Malina hais tag npaum li no los nej yuav tsum xyaum thiab Malina na, koj mas kheev lees heev na koj na. Koj ua haib dhau na Malina, haib tag npaum li koj ces ib ntus no ces koj muab peb cov me ntxhais coj mus ua li koj tas lawm ces peb cov tub tsis tau poj niam li Malina. Koj tsis hlub peb cov tub los koj muab cov ntxhais zoo nkauj coj mus ua li koj tag lawm, Suav tuaj ces Suav txeeb ib nrab ntawm koj lawm thiab lauj no thiab lauj. Ces nej muab peb cov ntxhais coj mus ua liam tas li ces peb cov tub tsis tau poj niam li, yuav ua cas Malina? Nej los tsis kam yuav peb cov tub tim nej thiab lauj, cov tub twb txom nyem xwb, pluag xwb os. Ces nej twb coj cov ntxhais mus ua zoo zoo nkauj li nej ntawm nej ntxias cov tub ces cov tub tuaj ces cov tub nqa nyiaj tuaj rau nej thiab no na. Ces txog thaum kawg ces peb cov tub tsis muaj nyiaj yuav poj niam, ces peb cov tub ces twb cov xiam tiam li xiam tiam nkaus xwb. Ua neej xiam tiam peb cov tub na, ces tsis tau poj niam lawm. Pab peb cov tub tu siab thiab na, Malina na. Coj ib nrab tseg ib nrab thiab, txhob muab coj los tas. Muab los coj los tas mus ua li nej ces rau qhov cov ntxhais no leej kam ua na. Lawv txom nyem ne, niam txiv tsis muaj nyiaj lawv ne, lawv txom nyem ne, nyob puag pem yaj sab es Xeev Khuam puag pem, puag pem ua Xav Nwm tej ntawd na, puag pem Pham Tiv Xav Nwm nyob saum pem na, teb chaws maj maj noj puag pem na, tsuas loj tau nquab los sab puag pem ua teb chaws maj maj noj puag pem. Cov ntxhais mas nyob tej ruam qauj, cov tub nyob tej ruam ruam qauj ua noj ua haus nkauj xwb Malina. Ces lawv tseem tuaj ces koj tseem muab lawv ua no tas thiab ces hlub lawv kawg nkaus li os. Lawv tsis tau poj niam li, lawv kawg cov ntxhais yuav tuaj nrhiav hauj lwm ntawm koj ua tas rau lug ces cov me ntxhais vaj vaj sab ces pab pab naug ces koj muab coj tuaj ua luam ntxeev tiaj li koj tas ces haib li haib rau koj xwb. Peb cov tub tsis tau poj niam li na. Tam sim no cov tub dua twg tag lawm? Tam sim no pawv cov tub tag. Cov tub thaum peb cov Hmoob Meskas los los tim nej, lawv muab peb cov Hmoob Meskas tua na, peb cov Hmoob Meskas, lawv hais rau peb cov Hmoob Meskas tias peb cov Hmoob Meskas los txeeb lawv cov hluas nkauj tas no. Peb cov hluas nkauj, peb cov tub Hmoob Meskas no los tim koj twb tsis ua li koj ua thiab na. Koj mas koj ua mas koj ua coob coob los twb tsis txaus koj, twb tsis txaus koj yuav na. Peb Hmoob Meskas ib xyoo twg no ib ob tug yuav, nyuam qhuav yuav ib ob tug poj niam xwb na. Es cov tub hluas tim koj twb tias lawv tsis tau poj niam lawm na. Es lawv tseem muab peb cov Hmoob Meskas tua na. Peb cov Hmoob Meskas twb tsis qhauj tab meeg qhauj li koj qhauj no koj na. Twb tsis tab meeg khos xas nas li koj khos xas nas lawm koj na. Es peb cov Hmoob Meskas twb mag lawv ces yuav muab Hmoob Meskas tua npaum ub npaum no li na. Lawv mas hawv mas qab teb tim qaum teb, cov tub hluas hawv hawv ntawd no kuv tsis paub tias lawv pam qhov twg tag los cov lawv tuag tag na. Tam sim no lawv cia mus tuag tag nkaum qhov tag tob nkaum qhov tob li tob xwb, Lawv ntshai tuag los yog yog na. Es koj muab lawv cov ntxhais coj mus ua li no, lawv cov ntxhais los yog tias lawv cov hluas nkauj na, mus mag los nrau puag tag li koj ua no na. Cov ntxhais zoo nkauj rau koj cov thauj kem puag thiab cov uas Suav tuaj coj ib co mus ua niam ntiav los yog ua niam zoo nkauj los yog niam dab tsi xwb pem Suav coj thiab Suav coj ib co mus yuav thiab na. Ces peb cov tub hluas tim ko ces tsis tau poj niam yuav li no, Malina. Es yuav ua cas li Malina? Koj tau hlub peb cov tub hluas tim ko thiab na Malina na. Txhob yuav heev, yuav tus puav xwb. Koj muab ua no tas tiag los peb cov tub tsis tau poj niam yuav, ub tom tej no peb cov tub ces ntshe siab pw yuav ntxhais Nplog xwb. Peb cov ntxhais Hmoob ces koj muab coj mus koj ces tag. Nej lub teb chaws Nplog tim nej nyuam qhuav muaj puag xab mais thaum uas 75 no, ua ntej 75 no na, nyuam qhuav muaj plaub tsib lab tej no na. Nim no kuv hnov uas los tias muaj li ze 10 lab, 10 lab no mas ntshe twb yog xam uas Thaib thiab xam cov neeg txawv teb chaws tuaj thiab hos, Kaus Lim ntawd Suav tau tib si, rau tias nej teb chaws tim nej mas Suav los nyob nrog nej thiab ces Suav coob li coob thiab ces thiaj li muaj li 10 lab thiab. Tam sim no ntshe tej zaum tshaj, ces yog lwm cov neeg ntau xwb na. Ces Hmoob ces Hmoob mas yeej muaj hab tsi, ntshe xyov puas ntau ua 1 lab pom Hmoob xwb na. Ces Suav muab coj ib co lawm tas lug lug thiab ces koj muab coj ib co coj mus ua li no thiab ces peb cov tub ces tsis tau poj niam ntag hos. Tsis tau poj niam yuav lauj. Kawg li cas xij, yeej nrog koj zoo siab thiab, nrog koj zoo siab thiab yuav muaj nyiaj yuav tau ua hauj lwm hnyav npaum li koj ua ntawm koj os. Cov tub ntxhais nyob sab tim koj lawv tsis txawj ua hauj lwm ne, lawv tsis txawj khwv nyiaj ne. Nyiaj txiag xab mais no mas khwv nyiaj yooj yim kawg nkaus nyiaj txiag na. Tab sis mas lawv tsis txawj khwv nyiaj na, cov tsis muaj paj hlwb ne, lawv tsis txawj khwv nyiaj ces tos niam thiab txiv nkaus xwb ces niam thiab txiv cas khwv tau nyiaj no, niam thiab txiv niaj hnub pob teb xwb ne. Niaj hnub ua liaj ua teb pob teb ua mov noj xwb ces muaj tsis tau nyiaj li. Tsis txawj los nyob nroog nyob puag pem qhov huaj sab, puag pem ua xav nwm li kuv hais no na, puag pem tej pem xwb es kuv pom Hmoob mus thaij na. Cov ntxhais mas tej tus zoo nkauj kawg los niaj hnub mus ua teb xwb na. Ces kav tsij coj tuaj nrog koj hauj lwm li koj na, koj thiaj tau nyiaj. Kuv yeej tsis muaj yam dab tsi qab qab koj li. Koj yog ib tug ntxhais peb cov Hmoob, koj yog ib tug ntxhais muaj peev xwm tshaj plaws, thev tau thiab os. Lawv hais lus phem phem rau koj los koj thev tau thiab no na. Qhov no yog ib qho zoo. Qhov thev tau no yog qhov zoo na, qhov thev tau na. Yus puas xeeb ua ib tug me nais li koj ces yus yog ib tug me thiab yus ib tug nais thiab no na. Ces yuav tau siab ntev os, siab ntev ua tiag tiag na, yuav ua neeg los twb tias ua luag tij noj luag cij na, ua luag hau noj luag qau na. Ces koj yog ua luag tij ces koj tau noj luag cij no. Ces luag hais lus cas luag hais luag tsis khe li os. Siab ntev ntev, thaum twg yus ua txaus lawm yus tau yus lub hom phiaj lawm ces mam muab tso tseg, mas txhob ua cov no ces mus ua lwm yam. Thaum ntawd ces koj twb yog neeg nplua nuj na. Thaum ntawd koj neeg nplua nuj koj muaj hom phiaj lawm, koj muaj nyiaj nplua nuj ces koj mam mus ua tej yam uas txhob an ta lais no. Txhob ua tej yam txhob an ta lais ua li koj ua no mas ntev tuaj mas xyov puas tseem zoo cas rau koj thiab os, ntshe tseem muaj qhov phom sij rau koj thiab na. Rau qhov kuv tsis paub tias koj ua no koj puas muaj license, koj puas muaj license, koj puas them tax rau nom tswv no na. Ces yog ua li koj ua no mas yog nyob teb chaws Amelikas no mas tsis tau os, lawv tsis pub koj ua na teb chaws Amelikas no. Koj ua ntau ces yuav muaj teeb meem. Teb chaws Amelikas no ib lub teb chaws Amelikas loj tau no ua li koj ua no tsis tau na. Koj tab caws tab meeg ua publicly li no, koj tab meeg qhau xov tooj qhauj YouTube tib tham hauv no koj ua haib li haib no ces yog teb chaws Amelikas no tsis tau. Ob peb hnub xwb ces lawv muab kaw na, lawv muab koj lub no kaw, muab koj ntes kaw na. Koj ua tsis tau no, koj ua no ces cov ntxhais, cov tub cov ntxhais koj muab coj mus ua no tas na, ces luag yuav tsis kam na. Ces ua no ua tsis tau ces teb chaws Amelikas no puag thaum ua ntej thaum peb tuaj rau teb chaws no na, lawv pub ua cov no uas liab, cov no hauv dej hauv cawv hauv npas es lawv muab iav thaiv ncig no na, es cov hluas nkauj mus liab qab nyob hauv xwb na. Ces yog koj xav saib tus hluas nkauj tus twg ces koj cia li taw tes rau nws ces kuv yuav toob kas koj no ces koj ntxig nyiaj, lawv muaj ib lub me nyuam qhov me me nyuam ntawd xwb os. Ces ntxig nyiaj rau, ntxig koj nyiaj ntawd ces tus hluas nkauj nws saib koj cov nyiaj ntau ntau npaum cas na, ces nws los txog ces nws nrhab kiag ceg no xwb os. Nws nrhab kiag ceg ces tib lub me zoo cas ntawd ces nws ntho kiag, nws lauj tau koj daim nyiaj ces sawv lawm ces tag na. Ces nws ho mus rau tus tod tus tod tus tod tus tod ces ua tau ib hmos nkaus xwb na, cov no mas tau yeej ntau. Nws cov nyiaj ces nws lauj tau ces pov rau hauv nws hoob hauv xwb na. Ces ib me ntsis cov nyiaj ces tas nws thib lauj no ces nws khaws, nws mam los khaws nws cov nyiaj, mam khaws ib tog tuaj ces nws mam li tig li rov qab los ua ntxi ib lwm ib lwm ib lwm lwm, nrhab ceg ib lwm ib lwm lwm rau cov neeg zaum rooj ncig ntawd na, zaum rooj ncig nws lub rooj nws lub sam thiaj ntawd na. Lawv ua ib lub sam thiaj txij nkaus duav no na, ces muab iav xov zoo rau ces tseg ib lub qhov raws daim iav no nce toj saud xwb na, es kom neeg cev txhob tau tes mus thiab. Neeg siab phem ces neeg lam cev lam cev los yeej mus lij nej tej chaw mos thiab no. Mas qhov no yog ib qho thiab no ces lawv muab tseg lub qhov me me, tseg ib nyuag kab ib nyuag kem me me nyiaj nyiaj me me kom haum daim nyiaj nkag hauv xwb na. Ces nej lauj tau daim nyiaj pov hauv nej xwb, lauj daim nyiaj pov hauv nej xwb. Ib ntsis ces pov pw luag nej tas, nej tsum rau siab ntso ua rau neeg coob ces luag xav saib nej na, ces luag pais yuav dej yuav cawv coj los haus ces saib nej thiab no na. Ces cov nej cov cawv haus neeg tuaj saib haus saib nej no. Ces lawv ua ntawd tas ces ib chim lawv mus tsev ces lawv mam li txog nws thib ces lwm tus los lauj no ces nws mam li mus los ib lwm ib lwm ib lwm ib lwm rov qab los lwm no lwm thib ob los review na. Lwm thib ob ces los mas los ces mam li ib nyuag ntxi rau ib nyuag nrhab ceg ces nws khaws nws pob nyiaj, nws khaws nws pob nyiaj tas ces nws lawm, ces lwm tus ua los no xwb. Ua ntawd ib hmos ib hmos xwb. Tom qab no lawv twb tsis pub ua ne. Tom qab no cov neeg siab phem, cov neeg siab phem ces cov neeg pheej lawv ua tsis zoo na, lawv ua tsis zoo thiab ces cov neeg pheej xuas uas luam yeeb ntsws na, ntsws chaw mos na ces nom tswv tsis pub ua. Ces cov ntxhais ntawd, cov ntxhais ntawd chim tsis pub, cov ntxhais ntawd tsis ua, yog lawv tsis kho tej no yog tsis ua no ces ua ces lawv sib foob sib foob sib hais sib hais ces nom tswv muab kaw tas lawm. Tam sim no tsis kaw tas cov niam ntiav cov hoos niam ntiav ces tsis muaj li na teb chaws Amelikas no. Tsis muaj li, yog koj yuav xav ua tej yam dab tsi ces koj pais ua qab rooj lawm xwb, ua qab rooj ntsiag to xwb, nom tswv tsis paub, yog tsum nom tswv paub ces mag ntes kaw, mag ntes cab tsheej phab, tsheej phab coj mus kaw xwb, ces ua tsis tau na, xab mais no. Ces qhov no yog qhov ua tsis tau. Ces nruab hnub ces nej mus pw tas thiab nej mus dab tsi mus thiab kuv yug ib pluag mov no na. Yog tias nej leej twg ho xav tias yuav tuaj ua hauj lwm rau kuv no ces nyob zoo maj maj hu kiag. Kuv tus xov tooj 9877198, kuv tsis tshua tuaj rau hauv TikTok, kuv tsuas tso video tag ces kuv pwb pais tsev xwb os. Ces nej hu rau kuv tus xov tooj 9877198, nej cov xav khwv nyiaj na. Nej tsis txhob xav tias cas nej tuaj nrog kuv nyob ces nej tau lub npe poj laib, nej txhob tawm kuv tus TikTok thiab kuv tus Facebook xwb ces tsis muaj teeb meem dab tsi rau nej vim tias kuv mas kuv nrov nrov poj laib os, ces kuv mas kuv laus laus lawm ces kuv lawv hais kuv los kuv tsis mus ua na, kuv tsis ua pag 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 no na, ces txhais tau tias lawv hais los tsis ua cas na, nej nkag siab cas. Ces ua neej nyob ces tsis pub ib tug neeg twg hais yus li ces yeej tsis tau na. Tab sis mas kuv yeej nyiam nyiam kom lawv hais kuv thiab kuv thiaj zoo ua luam thiab lauj, ces kuv tsis mus kuv mas tseem xav kom lawv txhob ntseeg kiag na. Ces nej cov ua noob nyob cov es nyob pem vaj pem tsev nej twg xav tuaj los hu xov tooj tuaj rau kuv na, kuv xav tau 9877198 na, 9877198 na. Tsis tsim txiaj no yom. Mas nej ceev ceev faj, nej hais lus tuaj thab kuv na. Kuv mas yog no kuv yeej ntov ntov txog lawm ces kuv yeej nyob tau lawm os. Tshaib tuag tsis tau na. Yog nej cov yuav npaj siab thwm qau kuv saib, hais lus saib tsis tau kuv xa mam paub kuv saib tom xuj tua tom Messenger no tias, ces ceev faj os. Peb nej nrov nej nyob tsis tau, nej tsis xav nej nyob, nej xav dai tuag. Ho kuv mas nrov nrov lawm kuv tuag tsis tau na. Nws coj nej txhob thab kuv. Kuv ua paj laib los kuv nyob kuv vaj kuv tsev, kuv ua kuv tug, kuv tsev tawm cov duab hab haib tuaj rau hauv no. Cov ris khiab kwj twv na, kuj mus rau hauv no ces nej tawm tuaj tib thab kuv ces nej tuag kiag no, nej nkag siab los? Kuv zoo nkaus cov dab phim nyuj vais, kuv seev ub ib ub ib puag saum tej roob na, nej pom cov dab phim nyuj vais os. Es nws seev ub ib ub ib hais tim txhiaj tim tej tej, nej mus teb kiag ces nws muab nej lauj hnov qhov quav kiag no, nej paub kuv yog tus dab ntawd, dab phim nyuj vais ntawd. Nej tsuav tsis xav nrov leej twg os. Luag tej nrov, luag tuaj nrov ua idol, yus ces yus nrov noj tshuaj tuag, nrov nrov tsis xav tuag. Nrov nrov lub teb chaws vam meej zoo nkauj heev na. Nrov nrov, nrov nrov. Nej paub ntawm nrov nrov los, kuv yog nej thab kuv ces nej yuav nrov ua nqaj ua nqug mus, nej mus tuag mus os, kuv tsis tuag, hais nej. Kuv mas cov neeg yim cem kuv mas kuv yim nyiam, yim thuam kuv mas kuv yim nyiam. Qhov kuv tsis nyiam ces yog qhov nej hu tuaj lov kuaj kuv na, kuv no kuv tsis nyiam thiab na. Yog nej hu kuv, nej hais tias ok, kuv muab npaum no nyiaj koj, kuv xav tau qhov no qhov no, kuv kam yaj os. Yog nej hu tuaj ntiav kuv ua ua no kuv kam yaj os, kuv nyiam thiab os. Yeah, I like mus mus cas na. Lus Nplog tias qhuaj mas lais, thab vas cau caa qhuaj. Hais yog tias koj tsis muaj dab tsi ntiav kuv ua ua no no ces tsuj no, tsuj, tsuj, ok, tsuj. Tsis li ntawd koj muaj teeb meem. Nyob paub txoj lus nyiaj, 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 money, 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 money. Nrov nrov, txhob thab plaub. Tsam hnub koj tuaj thov kuv, kuv loj kuv leg kuv tsis quav ntsej. Nej paub tias tam sim no ces nej tib thab qhov tsis pib kuv xwb ces tawm plaws YouTube, Facebook, nej kho tsis tau na. Nrov nrov, nrov nrov. Tos tos. Nej txhob nqa kuv nrov heev, kuv mam li los thaij cov duab hnav ci ko twv kiag rau nej saib. Peb hnub thaum no ntag. Nyob mov yuag yuag rau. Hnub no tuaj dhau plab thiab, plab thiab xub ntiag pob tw loj yam tsis paub tog twg pob tw tog twg taub hau thaij duab.